Harvek kita deh Harvek. Sekarang di Sakawa. Ini ka. Tôi xuống hoa cả hai tông cô. Này cái này có tông cô. Cái tam thế này, mình quan tâm sinh hoạt được khó cho nó có. Thì nên xin cái sao meeting tung go, xin city hall nó có, xin meeting cho lên được không có. Em muốn chúng ta có tất cả những phun phải số phải cả, giờ xin temen khám nó khám được cái này. Cái meeting nó à giờ nó ya cái rồi, rồi cái phải số phải nó khai ra, hor burum sung lên tung, cái bác hor bắt lại tung, cái fire service nó tập phun khai ra. Cái fire service phải nên kisah lekha lerman ni karon tong cái sini mobile khoi ni phải sok ni prai amno hai 18 km ngo khoi bai tabuk je no khamani jaga cái fire service faide cái almost no khana no ko no khamush bai kha kebo sum jot to pal khe miluoi try khe ga je kon mote da mon nok to khamka te kaisa ko nok no bansire da narak mana hne pal khe tui khok laioi kon mote fire service faide sen jaga mon nok no sum kon mote khai sum narokha cái belai khai to kharma sija bahai phone nangka ta bo saimai ko potha salo cái boni nongni mani khunoi boni bason botro rangsang disa joto bini document sete arambho khai joto no nogono cái tabu to kun phan maruglia মানে kutta phan maruglia suji kongsa ba khudong tungsa bana emon obostha maruglia gai jini fire brigade phaikya tabuk sini thanani ngorok phaikya tabuk ang tosildano ringkha tosildar verification khlaioi dati jesuk mansak bong no bongni compensation no khamani hoite bongni financial damage man hoite joto kisu everything jesika bano ekdom doboi khairene bagai angni jebo saitoknai aboni loilogi ang personal bo bongni nukno subanai kabung no khamui thaka abono tesa tini saljani bisingo pasaka songsai rimeya boidini bisingo khanaba sonen bisingo bongnon tongnani jaga bong monogni no subaya koi te kubun jaga abato to tongnani amo hai subida khlari nai abo to belage kharma jisa yango toy bon nuk mosalok to poroksa bini ko busaibo aro khiwa aro chawo tini o mama tini jodi no bisingo to hakai akha biga bono normaya botini akha biga motasi sai thagamo belage kharma jisa beto palani rukoro bo kahamgan chuba lakya jotono pale moleka hor buthala kya tuisal lakya amon bagino sungkuno mote monok to khamka haibano mote bagi nok no sungkun mote pansin gang mo eta bu an trop theke an joto mansa ang subanai plus abun logi TTADC plus te state government hoite tamo mohai rong ni bagai chini disaster management rong ni bagai tamo facility tong ba features tong abro facility rong nai ang dati no SDM DMO la shui bon moja ni sam no ang bai thang khlai ni